Lihatlah lautan luas ini. Tempat siklus air kita dimulai. Di pagi yang tenang, matahari menghangatkan permukaannya. Perlahan, air menguap, naik ke langit membentuk uap tak terlihat. Uap ini kemudian berkumpul menjadi awan-awan tipis. Awan semakin tebal dan gelap, hingga tak mampu lagi menahan. Hujan pun turun, membasahi bumi dengan derasnya. Air hujan mengalir, membentuk sungai-sungai kecil yang menyatu. Mereka bergerak menuju sungai yang lebih besar, kembali ke laut. Dan begitulah, siklus air terus berputar, memberi kehidupan. Alam pun subur, berkat anugerah hujan yang tak pernah berhenti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.